Salut tout le monde. Alor la, mo a Quatre Vents. Nou pran bis, nou aret a Quatre Vents e nou koumans marse. Bon, enn ti santie pou linstan. Zot trouve deryer mwa. La, nou aret kot crossing la. Et là, on commence notre marche. Ti lamars Serpent, ti lamars Quatre Vents. Tole nou gagn sa pankart santie pedes la. Pa neseser, me. Genre, de la kot mo ete la, nou kapav trouv Montagne Tonnerre ki zis la, avek enn falez inkrwayab. An vre, li pli inpresionan ki lor video la, hein. Me ouais. Bon, la, on continue notre route. Kot nou ti ete la, enpe pli ba. La, nou pou al par laba. Zis la, la, ena enn espes klarier la. E nou pou al laba, ofet. Nou pou bizin desann e remonte, se sa? Ouais, kouma li apele? Dan fon laba, destinasion. Dan fon. Allez. Il y a du brouillard qui commence à se faire avec ti lapli osi. Bon, la, nou pou anprint sa semin, sa ti santie la. To konpran la. Bon, ba, dimoun ki konn fer randone, zot konn rekonet bann semin a anprinte. Mem pa dimoun ki pa abitie fer randone, genre, fasil a trouve. Pa al perdi semin, kouma zot trouve, ena enn lakaz deryer mwa. Donk, se enn semin tre frekante. Mem dan bwa la osi. Sa ou kapav perdi. Brouyar! Waouh! Allez, ramassons. Regardez la vue. Une vue de tonnerre. Montagne Tonnerre par laba la. Kot li ete? Atann, mo montre. Ah la. Montagne Tonnerre. Ding, ding. Regardez. Depuis où on est là? On est là. Bon, pou ki zot konpran mie, on est là, la. On est là, la. Isi la, kot sa brans la, la, ena enn presipis. Li vid. Li fer koumsa. Pik. Laba, li enn tipe desann, enn tipe lezer, me la, li fer frouk. E la, zot gard vi la. Comme vous pouvez le voir là, vous trouvez, il est un peu en pic là. Donc, attention à vous. Si mo dir zot bann dimoun ki perdi lekilib fasilman, je parle par expérience. Pa pou nanye, mo pe res deryer li. Ami, nou sorti dan enn lespas par laba, nou fer ha, nou fer ploup, plik, plak, plik, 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 poup, plik, plak, plik, ploup, plik, plik, plik. Nou ariv la, vizavi avek enn lot lavi. E ena enn lekol laba, enn lekol primer. Isi, ena sa lot lavi la. Nou pou desann. On va descendre. Apre, nou pou rezwenn larout e apre, nou pou remonte. Salut! Update. Bon, nou ti ankor dan sa, zot rapel mo ti pe dir zot nou pou fer enn ladesant, apre la, enn lamontan pou fini dan enn klarier. Me la nou ankor dan ladesant la, la. Nou fer enn poz parski mo pe mor. Me ankor nou mari dan bwa, ofet, la. Nou gagn ti ros a la manier. Dan bwa ki ena dibwa. Voilà. Et voilà. Salut. Alor, nou fer fon lamonte. Pouf! Kouma fer la? Yes, nou fer fon labonte. Nou kas enn kontour. E la, nou pe marse, nou pe re al a Kat Van pou pran bis.